Abengi po. Idawon tayo po'y misa ngayon para king kapasalamatan dari Sita Celis, Erwin Dizon, Garcia family, Ocampo family, Benedicto family, Ofelia Kalipayan and family, Kamaya family, Lozano and Carrion family, Mr. and Mrs. Dominador Bognot and family, Mr. and Mrs. Ariel Luwat and family, Leticia David and family, Neth De Leon, Gregorio Santos and family, Luz David, Catalina Aison, Jerry and Marilu David, Miss Erica David, Zenaida Perez and family, Robert Van Richburgen and family, Doramas Calderin and family, Angelo and Lara Perez, Mrs. Merlita Aladin and family, Rio de Jesus and family, Rhea Pangilinan and family, Julieta Capil and family, Catherine Venson and family, Barangay Captain Benjamin Peña and family, Jojo Cornelius and family, Roland de la Cruz and family, para King Kayadwa Nandari, Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jessie Salak, Grace Santa Ana, Lozano and Carrion family, Jonard Balilu and family, para King Complete Healing ng Rita Bundalian, para King Kaladwa daring Magdet Anniversary, Narciso Kamaya, Vicente David, Anastasia Manganti. Pakipanga di tala naman po, Ding Kaladwa dari Among Pax Lansang, Among Aris de la Cruz, Among Pedro Puno, Among Felipe Manala, Among Pedro Jaime, Among Jose Narciso, Among Emigdio Tuanyo, Among Teodulfo Tantenco, Among Rustico Cuevas, Among Leonard Flores, Among Elmer Simbulan, Leonor, Noli Sr., Edwin, Zacarias, Corazon, Rosario, Nicolas, Feliciana, Enrique Jr., Paula, Pedro, Angelica, Marcelina, Marife, Catherine, Norman, Noel, Nerio, Welvert, Novacion, Nelson, Lourdes, Antonio, Romeo, Rita, Conchita, Edita, Fe, Leonardo, Nicolas, Guadalupe, Esteban, Honorio, Mario, Ernesto, Miguel Rocco, Romeo, Juana, Teresita, Norberto, Josefina, Marcelo, Leonila, Delia, Leia, Marcelina, Pedro, Wilson, Olpiano, Yolanda, Victorio, Renato, Andrea, Erlinda, Filipino, Renato, Pius Rodolfo, Heracleo, Soledad, Nonata, Potenciano, Juanita, Segundina, Javier at Tingmaldang Kaladwo, Kimpurgatorio. Talakad damo po. Mercy,
agyuning ipampo ning anak, ang po ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning ginutang Jesucristo, ing lugod ning Dios, sa ting sala ning banal na Espiritu, manatili ang kekayunan. At kaya ka antimurin. Pakamanan kong kapatid, abiyabe tayang pagmasusyan iting banal na Eucharistia, kabang sa salubungan tayo, ing metong abayong banwa. King pamagumpisa na ning banwa, ing dumbirhen, yang kekatang kayabe, yang tumayit kekatamo, bantunet ang miras, king pakamala ng anak, ing ginutang Heso Kristo. Batangan pong maging karapat dapat si siyang talapa, at panyawat talang kapatawaran ding kekatang kasalanan. Itangan po, aminan ko, King Diyos na mapamakalulo, at kaya kayo kapatid, imikasala kumbina, king pamisi pamangamanong ang pampamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa, himaya pasukat kusanang depat. Kasalanan kong mabayan, ulinita ipanigapuo kanwan ang Mariang Kapilanman Virhen, karing sablang anghelang pong banal, at kaya kayo kapatid, ipanalangin niyo po king Diyos sa ginutamo. ing Diyos sa lubos mayupaya, pakaluluwa ng katamo at king pangapatawad, daring kasalanan tamo. Idala na katangan sana, king Bielananga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria,
ko, king kasalanan, ning yato, pakaluluan mo kami. Ikang bilala ko, king kasalanan, ning yato, tanggapan mo idalangin mi. Pakaluluan mo kami. Manalangin tayo. O Diyos sa ipami, ingin na Birhen Maria, king kapamilataning banal ng pangaindu, biryan mong pigkalug king meto ketawan ing kalam ning biye alananga. Kamtan mineman sana ing masikanang pamamilatan ning Birhen Maria, ngening king kapamilatana, mi pasublian kaming tinanggap king mismong panibataning biyemi, Yesu Kristo ng anak mo, ampon ginumi, ang mabibiyang pon magari kambe mo king kametong aning banal na Espiritu, Diyos manggaman king alananga. Amen. Pamamasang iba't king libro ning bilang. Ing ginumig salitaya kang Moises at ngano. Sabihan mo naman ini kang Aaron, ang pangkaring anak ng lalaki. Makanyan nyo lang bendisyonan ding Israelita. Ngayong sumabi karela. Ing Ginoo, panwana na kayo at ingatan. Ing Ginoo, aslagana na kayo sa king lupa no, at pagkalubana na kayo king grasya no.
Inginu, pakit ne sana kaya kayo ing lupa na, at dananana kayong kapayapan. Makanyandeng awsan ning lagyo ko karing Israelita, at ako, bendisyonan ko lang. Ing amano ni Ginoo. Salamat, King Diyos. Sa langit
Pamamasang ibot, king sulat ng San Pablo, king kapulungan karing Galasya. Dapat inyang miras na ing mituldong panahon, ing Diyos, tinubod ne ing anak na. Mi bayit siya king meto nga babayi, mi bayit siya king sakop ning batas, banalang at busan, ting sasakupaning batas. At ba nakatamong papalyarian mayampun, antimong anak ng Diyos. Bilang katibayan, king ikayo anak na kayo, ing Diyos, tinubod ne ing espiritu ning anak na karing puso tamo. Ing espiritong mamawos kayang Aba, nga nawari, tatang. Iti ing makapadyari, king ikayo anak na kayo, na kayo alipan po. At nung ing Diyos, gawa na kayong anak no, ibiyana naman kaya kayo, ing sablang mga tulid, karing anak no. Amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Ing Ginoo manatili kay kayo, At kaya ka antimurin. pamamasang ibat king Maya pabalita agpang kang San Lucas. Ligaya kaya ka, O Ginoo. Iniyamarapan lang minta karin Belen at ikit de karin ni Maria, i Jose, at ingbingot na makakera king lalabangan. Inya nga tangalanday ta pe malitaray sablang dimdam da tungkol king anak. Ding sablang may karamdam, may nga pamulalala ketang beli tara karela, ding pastul. I Maria pin, tindana na iting sabla, pibule-bulaya na king puso na. Meko na kanita ring pastol, paligayan det pupuriyan ng Diyos, king sablang dimdam ang ponte nga landa. Yang iya, itang sinabi na karela, ning anghel. Kalabas ning parminggo, inyang miras na ingaldo, masirkumsisyon niya ing bingot, pe malagyuan deng Jesus. Inglag yung binyena keya ning anghel, bayo ya pa mi pangagli.
Pakamalan kong kapatid, ing mayap ng balita ng kekatamong kaligtasan. Kapurian kaya ka, O Kristo. Maya pabengi po, kaya kayungan. Happy New Year! Palakpakan tayo po, ing bayong banwa. Matsura na ko na naman sisimangot kasi, bayong banwa. Kailangan biglan ko pa. Ano po? Lagyan nyo na yung isipin nyo, nung makasimangot ya pa. Sabihan mo kayo, oy, pabanwa ka makasimangot kanyan, nga mo. Kaluguran kong kapatid, ditak na ang oras niya po, yapi na paninayan at datang ni ingke katamong bayong banwa 2026. Anyang kutang, bigogo ni kalame. Na? Bigogo niya. Onting kako. Ikayon beka naman. Ano pag umiras, panaya na po hanggang bukas, tsukupuket po. Kaluguran kong kapatid, mga lame na ka, nganapin, manyang minuna pa, it's, family tradition ng buong pamilya, gumogo nga lang patugot nung nanuyaman po itang kalame, karelang gogo, kene, gogo, keta, pawas kene, pawas keta, muntamon ka rin, dapining manyaman ito. Kaluguran kong kapatid, bangkarita kanu, for the family to stick together nga na maging malagkitya at miyabe-yabe alampatan at ingmeto nga familia. Tutuking kutang, kumpleto ng rin prutas. Kumpleto na la. Kami nga ikang prutas, anggel. Na, kumpleto na po. Pilan la? Kaya social media sabihan da may bawas no kanong eni. Napin po natin magtinda prutas kitang kanto no kamuhan po. May bawas na panakitan. Pero kumpletuan mo la rin prutas makanta, swerte mo kanong na. Pinandit, napilan manakit na akong pakapolkadat, sampo pang paka-stripes po. Ing duster ng o takanyan, makapolkadat si mga takanudakal at da perang datang ngara. Oy papakpong! Nanda kaya po ta kanyan, nila kaya mga stan na naman kay pakpong po. Bangan ta kan mitabing, ganaganang kamalasan, masamang espiritu, ganaganang yan mitabi. Kalaguran ko kapatid, tanala ko yan. Naman po kasi mali, naman kasi baro, po. Nung gawan mo rin, wala naman mong mawala, keka. But the best thing pinitang itamo, bayo yung sabla ngayon, mitipon-tipon tamo. Anting balayanan ng Diyos, bangkanita, umpisan tayong banwang iti, ketang liturhiya na ng Indong Virgen Maria. And how do we start it? We start it right. We start it good. We start it holy. O yan ng bayong banwa. Umpisan me ketang usto. Umpisan me ketang mayap. Umpisan me ketang banal. Pero makanan mo nga gawa ini. Agawa mo ini potang ating kang kayabe. Ing kayabe mo, alang aliwano ingima, ingindong birhen, yung kayabe tam. Balang magumpisa, di mo magumpisa yung banwa, habe mo ingindong birhen. Pero kekatam kay karanasan tamo, balang magumpisa tamo, di mo nga be mo nung aliway ima. Wapansinan, anya magumpisa kang mga ni nga be mo. Tatangay, Bakit pe pasusunod akong tatang niyo? Aline po, ingima, yang mumunan diling habe. O tang halimbawa, magumpisa ng lumakat ng anak, ni ngabe na. Ima mo naman, ampat talan, nga nargupig, pagtsagane ng ima, tsaka nilakat, O tang magsalita yung anak, ninong mumuna ng ngabe. Ima pa mo rin niya, kerak lang ke katamo, ing mumuna tamo nga bigkas sa yaman. Mama, kesa akin papa, with all due respect, karen tatang nebuling, ina mag-obrali, panirang nga bening anak, yapining ima. O tang lugog na keng eskwela, makanyan mo naman, nga na. Ima pamurin, mamasa, ima. Magmilang, ima pamurin, nga na. In everything that we do, kaya ganaganang inumpisan tamo, balang magumpisa tamo,
ing mamantabe, ing ima. Anya pinanay kasanting kening kay katamong kapag masusyan, kabang umpisan tayong banwa, ing Ginu binyene kay katamong kayang indu. Uling indune ning Dios. O yan po yung pagmasusyan tamo kaniting kayaldawan. Anya yung paring mataba, pati na po yung altar, o yan, maka-light vloya. Ne po, lawen mo naman, talagang pambato yang hanapin. Uling, it's a Marian Mass. Indong birhen kikilalanan tayo anting induna ning Dios. Nung induna ning Dios, induna ning Santa Iglesia, induna ning Pisamban Katolika, at itamongan indu taya naman. Ing birhen ang yangking karanasan na king kayang pakamala na yanak, detang umpisara rin kayang biye at tsuya ing Birhen Maria. Detaya po balikan ne po. Anyang umpisa ng magmilagro ning Ginu ning Abel. Ni Maria. At tatandaan na niya po itang kasalan king Kana, the very first miracle of Jesus, water turning into wine, nino nga na, ing Birhen Maria. Nung lawen me po, ang yanking pamanaral na ning Ginong Jesus, kapilan tayo minunang dimdam me naraling Ginu. He was only about 12 years old, at yung melakwan niya king templo. Manaral niya, denge gana-gana makiramdam na, den pari, den eskriba, ne po, makapadurot la kano kaya, at yung Birhen Maria, tsuya ka rin. Sininop nangan king puso na, ingay na makaingaintindihan. Kaluguran kong kapatad, ang yang ing krus, nung nukar niya meting Ginu, petere keng krus, seware. Last week, niya pan Domingo, Feast of the Holy Family. Bingot niya paborida ng pater. At tatandanan niya. Di nung bisang makamatay kaya? Di Herodes niya po. Yang nga si Yesu at tsuyang Birhen Maria, pagtangkaan daning biyena, ang gaketang uyta managumpela, patende, king krus. Kaluguran kong kapatading Birhen Maria, yung abe na ning Ginong Jesus, king umpisa ning sabla. Anyapin, yung tunay ng indu ning Dios. At itamong eni, kabang umpisan tayong banwa, tatayid tamo king Birhen. Umpisan tayong banwa, lalapit tamo king Birhen. Bakit? Balikan tala puret ang nandin. Kalame nga tamo. Para naning kalame, batamong biyabiyabe. We stick together, nepo. Malagkit nga tamo. Dinong manipon kay katamo keng bale. O tang migluto na ima, tsuta na nga, nepo. O tang halimbawa, ing metong baluye pa po yung gaintong manok. O tang tipunan o resisi na, nepo. Nono kabit, keng lalam ning pakpak na. Aya kami lapit. Nung sundinapit ka, palugpugan ka, panasakitan ka. She will protect and secure den kayang sisi. Alang makapanakit. Nung ingke katamong buriya, pinitang stick together, yung Birhen Maria, nepo. Yan kaya katang lapitan. Kabit na katamo king kayang lalam ning mantuning kayang pangayindu. At karin protektado tamo, karin safe tamo, karin alang ganaganang surang malyaring magawa kaya katamo ning at tamo kaya proteksyon na ning meto ngayon do. Detang kinan din po pampaswerte nga tamo ne po. Polkadatse yan, deta pong prutas, detang ebon, nung nanula pa man din, pampaswerte la rin. Pero yung swerte, hindi man aldolto. Atin po kayo aldoldo, tutudwete. Ala, ne po. Uy, aldoldo swerte yan, nung aldoldo, tutud yung weting. Pero yung grasya ni nga pong Ginu, balang pinandit at siyo. Anyapin, we don't count ketang swerte nun king grasya na ni nga pong Ginu. Ing Maria, yang kay katamong kayabe, king pamamuklat na pamagumpisa na ning banwa. Uling niya mismo, mitbuya king grasya. Mitbuya king grasya, te kagisangan. Anyapin o ining tatayid tamo. Kaya, at katataw yan, metong punggawan da kanyan po tambengi, lalo na rin pinagkaitan ng tangkad.
Nanggawan na po at ang alas 12? Luksula na po. Lundag na. Bakit? O kasi, banta badagol na kanu. Gening bubuklat tayong bayong banwa, magumpisayeng banwa, King Maria karinta tumayid. Itamo ang bisapan dagol. Wera mo po katawan na po, maragol na yung masyado. Pero, bisatan dagol king pangatao tam. Bisatan dagol king kabanalan tam. Bisata pandagol at magmature king pangatao tamo, ting biye tamo. Batang tune, maging balamo mo, ganap king pangatao tamo. Kasi so nga nakabisan dagol, pwede ka lupa na last year. So don't expect too much for 2026. Bisa kang dagol. Anyapin, king pamandagol mo ngayon ni, king Birhen Maria, karing ka, tumayid, paragulana ka. At, anting meto ngayon do, lingapa na ka ba kanita, dagol ka pa, king kabanalan, king kayapan, apo, king pangatao mo mismo. Kaluguran kong kapatid, king Birhen Maria, tunay na Hindu ning Diyos. Tunay taya namang Hindu. Anya kanining magumpisayeng banwa, tumahid taking Birhen. At iya, idala na katam, king pakamala ng anak, ing Ginung Hesu Kristo, yung tunay induna ning Diyos. Theo Tokos nepo. Ing Diyos, ing induna, ing Birhen Maria. Indu taya naman. Yang ngening magumpisayeng banwa, kaya biyan ng Maria, umpisan tayo. We started right, we started good, we started holy. Only through the Blessed Mother. Amen. Incredo. Sasalpantayako, King Diyos ipamayupayang buto, aning lalang King Banwa, ang poking yato. Sasalpantayako, kang Hesu Kristo, anak ng buktong ipa, aginuta mo, pengagliking upaya, ni banal na Espiritu, mi bait kanwa na Birhen Maria. Binasalalam ng upaya, Poncio Pilato. Mi pakuking krus mete at mi kutkut, tinipaya karing mete. King katlungaldo, sinublia medye. Pepay tasya banwa makalulukwana ni Josipa, lubos mayu payan. Iba ka rin magbalik yan naman, ketiban mo pukaring mabye at mengamate. Sasalpantayako, King Banala Espiritu, King Banala Kapulungan, Katolika, King Pamisamahating Banal, King Pangapatawada,
Iginduling Dios, sing peka maula ng bansag Maria, king kapakumbaba ng puan katapatan beit na inganak na, ingalananggang anak ning Dios, ingamanong mi katawan tao, abayan tayang eni king panalangin, lumapit tamo king ipa, at ngatangan kong sumabi, Ginu, pakaluluan mo kami. Ginoo, pakaluluwan mo kami. Para king banal a kapulungan, ikakablas kang Maria, bantapat tayang adala i Hesu Kristo king yato, ipanalangin tamo king Ginoo. Ginoo, pakaluluwan mo kami. Para ka ring sablang tao at sulalang ng kalingapan Maria, ban kaniting darat ang abanwa, tamasanda ing kapayapan, ipanalangin tamo king Ginoo. Ginoo, pakaluluwan mo kami. Para ka ring masakit, ding pakakalulu, ding maliligalig, ampon ding mipabustan. Baan mipakas nga wanla, king kapamilataning mayupaya ng pamangambil ning induta mo. Ipanalangin tamo king Ginoo. Ginoo, pakaluluwan mo kami. Para ka ring sablang pamilyang magmasusi king bayong banwa, makapakirake lasana king sayaning pamilyaning Nazaret, manalangin tamo king Ginoo. Ginoo, kami. Ngeni adwan tamo ing sarilitang kapagnasan. Oy paning ginuming Hesu Kristo, pakiramdaman mo laring panalangin ning balayan mo, amitipon ban parangal, king kabanal-banalan na induning anak mo, ing talapangabos mi, ang mabibiyang pon magari, maggaman king alanangga. Amen.
Ipuri ka, Ginong Diyos, King Meto Sikluban, ulining kekang kayapan, tinggap niya itingalak, ayang pangmikeka, alaki ba't ka rin ubas? Manalangin kayo kapatid, bandeting kay katamong daon, matanggapla, arapaning Diyos, sipang mayupayang tuto. Tagapanes sana ning Ginoy tindaon karinggamat mo. Ki kapuri at kaligay ni Kayang Lagyo. King kaya katangka sa plalat ibang bilog ng Santa Iglesia. Manalangin tamo, o Diyos ay pami kaya ka magmula ampon migaganap ping sablang kayapan. Ipagkaloob mo sana kaya kaming matulang magmasusi kaniting fiesta ng Maria, Pinginduning Diyos, king nung makanano mo lang, makapaunang patakman kaya kami ring bunga ning grasya mo, king kapamilatan da ring banala misteryo, aw memi ng gampanan kagum ning anak mo. Makanyan mi mo naman sanang matulang kamtan keka, inggen na panda karin banwa. Itigan po adwan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. King ginuman tabi yake kayo, At kaya ka antimuli, yat nayo ren puso yu, makayat nano King Ginoy. pasalamatan tayong Ginoo a Dios tamo. Iti karapat dapat ang pong matuli. Tunay pin karapat dapat ampon matulid sukat ampon makakabusing puryan ampon pasalamatan da ka kapilanman ampon lukarin man o Dios. Amalugod ampon maganaka at ing parangalan samban ampon ipulalag da ka kaniting kapag masusyan king pangainduning nuan na Mariyang kapilanman Virhen. Uling pengaglining bugtong ay anak mo, king upaya ning banalay espiritu, at samantalang ay mababawas ing dinang ning pangavirhen na, bayit na ketiking yato'y sulong alananga, Yesu Kristong ginumi. Ulinita kamering sablang koro ring nanghel ning banwa, daralit kami king ligaya mo, alang tuknang, ngamingan pupuri. Ligaya
Ikapining banaloy pa, ikaing sibol ning sablang kabanalan. Ulinitay panigapumi, itugtugmeng espiritu mo antimoy titipang ambon kareting ayin mi, ban pabanalanan at parake kami, gawa na lang katawan, ampon daya, ning ginuming Yesu Kristo. At tatandanan mi pakanitang benging mi panganyayay at bayo na kusang lubdinaw ning Biena, king pamaylasang pon kamataya na kinwaning tinape, pepasalamatan na kat pinuri, iraso ning tinape, dinwang niti karing disipulo nat ngana, kuanan ti ikayungan at mangan kayo kaniti. Uling iti ang katawan ko, amidaw, para kayo. Makanyan mo naman kay bat ning apunan, kinwaning kalis. Pasibayo, pepasalamata nakat pinuri, dinwang neti karing disipulo nat ngana, kuanan ti ikayungan at minum kayo kaniti. Uling iting kalis ning daya ko. Ing daya ning bayo ang po nanananggang tipan, amibubu para ke kayot para karing sablang tao, ban kanita mi patawaran la, ding kasalanan. Daptan nyo iti, king pamigaga na kayo kanako. Misteryo ning kasalpantayanan. Iniangin gaganakan miyo, mapamakalulong ipa, ing kamatayan, ang po'y pangasubli ng bebye, daraon miya keka, iting tinape, ning biyating kalis, ning kaligtasan. Layon ming pasalamatan keka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo, at sumuyo keka. Ikamingan sanang misulusulu, king katawan ng pondaya ng Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal ay Espiritu. Ganakan me o ipaing banal kapulungan mo ang makalaganap king meto yato, ban miganap ya saking lugod, kambe ng Leo ing Papa mi, Florentino ing Orzobispo mi Pasiano, ing Obispo Emerito ding sablang pari at diakono, at ding sablang susuyo king banal a kapulungan mo. Ganakan mula naman ding kapatad mi aminuna ng pepainawa king pihong kapanaya ning pangasubling mebye, idalamulat ding sablang meyango na bye, king pakalulumo, ketang masalang arapan mo. Pakaluluan mo kamingan, gawan mo kamingan, karapat dapat magkamit king biela nangga. Ban kambening nuana Virgen Maria ing duning Dios, kambenang San Jose ing esposo na, kambering nuana apostolat, kambering sablang banal, ami biye kalugod-lugod keka king kekabaning panahon, apor yan ampon apaligayan da kasana, king kapamilata ng Yesu Kristo, anak mo.
king kapamilatan ng Kristo, kambena at kaya ipang mayupayang tutu kagumning Espiritu Santo, pupurian dakat parangalan, manggaman kingalan nangga, pupurian dakat parangalan, manggaman kingalan nangga. Anting meto nga familia, mausta po king maluguday pa, king panalangin tiro ning Ginoo. Itangan po, ipaming at subanwa, isang paneng nagyumo, datang ke kami, ingkayayan mo, ipaming kaing lumo, ketiking yato at king banwa, ipaming kaing lumo, ingkakalan mi, kinaldo-aldo, ibiyemu ke kami, ibiyemu ke kami, kinaldo eni, at ipatawad mo ke kami, minsala mikeka, anting pamamatawad mi, dahil ikasala ke kami, emo ke ipaisaur king tukso, nunay kabuski Ikabos mo kami king sablang marokoy pa, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi. Ban king kasopa ning pakalulumo, mitimawa kaming parati king pamanalipa ning kasalanan, at mikabyos kami nga lang kasasagkulan king sablang kaligaligan. Kabang panayan ampon pagsadyan ming panyatang ng mitmong ligaya, ning talapangabos mi, Yesu Kristo. Uling ke kain kayarian, ating kayumpayan, ating ligaya, panggaman, kingalanangga. O Diyos, sa ipaming ginuming Jesucristo, sinabi na karing apostol na ngeni sa sabyana kaya kami, ing kapayapan na nakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiye ko kaya kayo. E mula sana babalikdan ding kasalanan mi, nune, ing pansinan mo, ing kasalpantayanan ning banal na kapulungan mo, at pabayapan ang ponpisan metungan me agpang king kaburian mo, ikang mabibiyempon magari manggaman king alanangga.
Amen. King kapayapaning Ginoo manatili sa kapilanman kay kayo. At kaya ka, antimuri. Ipakit tapoy mikakametong tamo king kapayapan. Kapayapan po kay Kongan. Happy New Year. Peace be with you. Nyo'y kordero ning Dios, nyo'y milalako king kasalanan ning yato, nuan na ring maiyaws, king apuna ning kordero. Ginoo, eko matampang tanggap kaya ka. Dapat tekasmeng amano mo. Kumayag na ako. Ing katawan at daya ng Kristo, ingata nakatas sa isat sa dagang inyela naga. Amen.
Manalangin tamo. O Diyos sa ginumi, pasalamatan da ka king banal na sakramentong matulaming tinggap ngeni. Mga intulit kami sanang miras king biyela nangga, ikaming sablang matulang pupuri king Nuana Mariang Kapilanman Virgen, induning anak mo at induning banal na kapulungan na. Itingan po aduan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Kareta po ngayon pamiyakasim, baka rin katubaleta mo. Bukas po, 7:30 in the morning, at din pa pong metong misa, Kenny Parokya, alas 9 po, Kalsara. Ay ba't po wala na kanita? So, kita pamiyakasim, baka rin, tatapo ka resibing tamong parokya. Po. At kay ba't, kabukasan, January 2, First Friday. 6 o'clock po, ating orasan, tako po, papakumpisal ko kariting kumpisenaryo, kay ba't alas 7 misa. January 3, First Saturday naman, po. Yapin kaya katamong healing mass every first Saturday of the month, but this time it's first Saturday of the year. Yapin po at 7 o'clock, misa within the mass, at inya pong healing mass. January 1, January 2, January 3. Kay ba't po, Domingo? Aray ko, layar kong bakasyon ng paring mataba na po. Dire-diretso na pala rin misa. So, bigit-ikit mo po sana kareting misa at magbalik na po ka rin regular schedules tamo kanyan for January. Po. Ingin mo manatili kaya kayo, At kaya ka, antemorin. ito kuyo rin buntok yo para king masusing bendisyon. Ing Diyos sa sibol ampon panibataning sablang kanwanan ipagkalog na sana kaya kayo'y grasyana at itugtog na kaya kayo'y malam ag bendisyon na layo na kayong ipanwaluan po niligtas king kekaba niting bayong banwang pagmulantam. Amen. Papanatilya na sanang dalise ing kaya kayong kasalpantayanan at pagkalaman na kayong kukupas sa kapanaligan at mandatilang lugod kambening banal na kapibabatan ang gaking kawakasan. Amen. Kapnwa na sanang kapayapan ning panahon niyo ating sablang dapat yu, pakiramdaman na sana ing panalangin niyo keti at numan ka rin, layo na kayo sanang idalang mipnong tula king bie alanaga. Amen. At bendisyonan ako ning Diyos sa mayupayang tutukang bering kaya kong familia, kilagyuning ipa, poning anak, poning Espiritu Santo. Amen. Ing misa mi daw ne umetana umpisan taya ing bayong banwa kambe ng Maria. Salamat, King Diyos. Maya pabengi po. Happy New Year! Itangan po. Gloria in excelsis Deo. In excelsis Deo. Itangan po. Gloria in excelsis Deo. Gloria in excelsis Deo. Kanta tayo po yung Old Lang Syne.